Сӕ намысджын куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзты кусджыты ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй. Абон нӕ ӕрбатымбыл кодтам уый тыххӕй, цӕмӕй уын фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъӕм уӕ куысты тыххӕй. Хицауадӕн дӕр йӕ хӕс уыдис, уымӕ дарддӕр дӕр Евгений Щанӕй суадӕн фыдӕбон кӕнынц, суадӕн сӕ хайбавӕрд Ирыстоны райрӕзтыл аразынц. Уыдонӕн алы хатт дӕр кад кӕна, хъуыды сӕ кӕна ӕмӕ бузныг ныхӕстимӕ иумӕ хицауадӕн цы бартӕ ис, уыцы бартӕй хорзӕхджын кӕна йе мбӕстӕгты. Куы нын байдайа адӕймаг дӕ фыдӕбон зӕгъӕлы нӕ сӕры, фӕлӕ ма дӕхи йеддӕмӕ исчи дӕр дын ӕмӕ дын дӕ куыстӕн, дӕ фыдӕбонӕн аргъ кӕнынц, хорзӕхджын кӕнынц, уӕд иннӕ кусджытӕн дӕр сӕвиттон дӕр у, уӕлдайдӕр ӕвзонгдӕртӕ чи вӕййы, уыдонӕн. Нал адӕймагӕн дӕр тыхдӕр раттын байдайы, ныфс дӕр ӕмӕ стимул дӕр, дарддӕр цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ иумӕ архайӕм, иумӕ фыдӕбон кӕнӕм ӕмӕ йӕ абоны бонӕй йӕ сомбон хуыздӕр ӕмӕ рӕстырдӕмдӕр цӕуа. Паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыд дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕууон хӕдзарады къабазы бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкусыны тыххӕй ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусӕджы боны цытӕн Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Знауыры районы фосы низты ныхмӕ тохы станцӕйы дезинфекцион хайады сӕргълӕууӕг Уанеты Федося. Уый ацы фадыджы фӕкуыста 60 азӕй фылдӕр ӕмӕ у йӕ куысты ӕцӕг профессионал. Сельское хозяйство ахӕм активный у, мӕ адӕймаг дын нӕ фӕфӕсмон кӕнди. Хӕдзар дӕр бӕркадджын вӕййы, мӕ хицауад дӕр бӕркадджын вӕййы. Хӕдзары дӕр нӕ дӕн зӕронд, мӕ хицауады дӕр. Сай ма афтӕ куса, сай ма Ацы фадыджы ма бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкусыны тыххӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Зӕгъойты Батрадз. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ашы уӕздан кадджын ӕгъдауджын лӕппуйӕн сомбон рӕсугъдмӕ кадджынӕй куыд фенын кӕна не ппӕтӕн дӕр нӕ бӕрзонд нӕ Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, Шыкуры хом мӕсыгмӕ бавнӕлдта нӕ усы дуртӕ ӕрӕвӕрдта, уыдон дзӕбӕх куыд схизон ӕрбӕрзонд. Ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджытӕ дӕр. Сӕ хорз куысты тыххӕй цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ветерантӕм, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Уыдоны хсӕн ис Ручъы медицинон амбулаторийы сӕргълӕууӕг Плиты Александр дӕр. Ӕз ардыгӕй акодтон хӕдзарӕй лидзгӕ, Дзӕбӕхъонмӕ сахуыр кӕнын. Куы фӕдӕн, уӕд мӕ арвыстой Уырысмӕ. Мӕ куыстон Сыбыры, Северный Уралы Ивановский Сыбыры. 30 градусы уыди уазал, мӕ уым нӕ бацыдтӕн, фӕлӕ Ирбонмӕ цыдтӕн разӕй-ницӕмӕ, ӕмӕ уым мӕ къӕхтӕ басудзысты. Уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ, мӕ хъӕлдзӕгӕй цӕрут, ма амондджынӕй цӕрут. Зонадон ӕсгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ильяйӕн. Стыр бузныг зӕгъы мӕ нӕуӕззӕн президентӕн, мӕ бирӕ рӕстӕгон ахуыр хъомыладон мӕ зонадон куыстӕн мын ахӕм егъау аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй. Ӕз фӕндзай ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ дӕн институты, абон та университеты райдыдтон студентӕй ӕмӕ схызтӕн профессоры онг. Мӕнӕн университет у абон куыд мӕхи хӕдзар, афтӕ Ӕз дарддӕр дӕр архайзӕн мӕныл сӕвӕвӕзы нӕуӕдз иу азы. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Гуфтайы астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Магкоты Эльвирӕйӕн. И отныне мы будем сеять разумное, доброе, вечное. И только тогда нам скажет спасибо сердечное весь наш народ. Спасибо вам. Президент Гаглойты Алан ма радон сӕрмагонд цин милицийы булкъон радта ӕхсӕнадон ӕдасдзинады фӕдыл милицийы хистӕры хӕдивӕг Гӕззаты Виталийӕн. Хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемонийы кӕрон президент ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзысты райгуырӕн бӕстӕйӕн. Гобозты Агуындӕ Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд, абон.